Wé, oté, lé vré, dan nout péi la, nou néna in ta d'kalité zafèr é ni ansèrv pa. Bin, pou sa ma di aou, si lo kréol i komans avoir in pé ont sak li néna, bin, sé pa dan kèl bor ni sa viré. Agard aou mèm, nou néna dolo, nou néna tout sort kalité pié d'boi i donn pou manzé. Létshi, mang, zanana, anfin tout, zizim osi. Ébin, lo kréol, li, kan son pès i vien in pé gro, li apèl sa pès de Frans. Bin, lé mayé èk in boug konmsa. É si lo tourtrèl i vien in pé bèl-bèl, li apèl sa tourtrèl malgash. Bin alor, bin sa lé anou sa. Na pa bezoin ni sa rod sak lé déor. Parske talèr si i kontinié konmsa, bin kan fouyapin fini in pé gro, va apèl sa fouyapin Frans osi alor. Hein ? É tout sa zoli sousout nou néna isi la, sa sousout de Frans osi sa ? Hein ? Ou i fé kroir ? Ah, mé lé konm pou lo mous. Nou néna tout sort kalité lo mous, nou. Nou néna mous bèf, nou néna mous sabon, nou néna mous a mièl, nou néna mous a vèr. Ou koné sak i nétoy la tay demoun la ? Nou néna mous vizit, na ziska moustik. É lot kou, ma pou rakont sa in boug. La di amoin, té, mé té la blié, néna mous kouri. Kouyon, sa déor sa. Nou, nou néna mous kouri san kilot dan la min. Sa in kalité. Hein ? Mé alor, mé lé konm pou zoizo. Nou néna tout nout kalité zoizo, néna bonpé. Néna zoizo vèr, néna zoizo blan, néna zoizo lavièr, néna lo roi martin, néna kardinal, néna, ou koné pi, tèlman ke néna. Banna laba, zot la poin sak nou néna. Alor, poukosa ni sa ral lo kèr ? Ansèrv sak nou néna. Banna laba, zot na korbo. Lé bon, pran zot korbo pou zot. Nou, nou na papang. Banna na renar, lès zot renar laba. Anou, ansèrv nout roké. Bin, nout ti roké la, sa pa in kouyon sa, ou koné. Sé in ti shien malin sa. Pa sa, sé késtion tang. Si ou la bezoin la, mont aou dan lé o èk li la. Wa, wa. Pa sa, in ti shien la pa kouyon sa. Sov kosa, mi di aou. Sov in kay réyé, sov in boit patat, sov in kavkav, sov in pintad domoun, mé li trap in afèr. Bin oui. In kou konmsa. Wa, wa, dan kèl dégré ti shien la i lé ? Mi mont èk mon ti shien roké, alor, Zergo. I apèl Zergo. Dan zéraniom la, mi oi ali, lo boug i kal in kou. Son dé zorèy i drès. Lo boug i arnif, i arnif in kou. Épi li ras an montan. Mi di, ki ta, alé aou. Talèr ma trouv aou, moin. Oté la pa manké. Koman la ariv pa anlèr, si la bit kashia, mi oi ali, li adbout sou in gro pié tamarin, é li la prékoz èk in gro papang anlèr si in bransh de boi, avèk in ti tang tann konmsa dan son bèk. Sa té dan tan lo shien té koz. Té avan Bondié sa, in. Alor, mi ékout ali, moin la. La di, té papang, ou i koné, moin la fini oir tout sort kalité la plim. Ah, mé solman konm la vot la, bin, i tonm in pé rar, in. La di, talèr i tonm pli gayar ke sak ti koton fayanké. Papang anlèr si son bransh de boi, gèt ali, i fé, hum, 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 hum. Ti roké la pèrd pa kouraz. La di, papang, sak domoun i di la lé vré sa. Parske kan ou i larg out siflèt la, ziska moutardié i arèt pou ékout aou. Papang anlèr si son bransh de boi, i fé, hum, hum, hum. Ti roké la, li la fine monté, désann, monté, désann, kour isi, kour laba. Bon, lèstoma i tonm in pé kré, li la, dan lèr d'11 èr la. Li oi ti tang la anlèr. Li di, désann, i désann pa. É apré in dèrnié lélan, la di, té papa, fé plézir domoun, mon kamarad. Anvoy in ti romans pou moin. Papa anlèr si son bransh de boi, la kart in zèl, la pèz lo ti tang desou, la di, mon kitab, té pran amoin pou in zoizo zorèy.